Nah, hari ini kami balik lagi ke Batubara. Rencana kemarin mau masuk ke Tanjung Balai. Wah, jadi kurang. Hari ini nggak ada ikannya, paling sebasket juga kalau ada. Nggak jadi masuk ke Tanjung Balai, soalnya ada ikan yang mau jual. Nggak mau masuk Batubara lagi. Tapi udah jalan balik sambil makan sotong jepang. Bergedel sama ini ya. Saudaraji. Wak, makan apa, Wak? Cumi, apa Jepang ya? Arigato, bisa bahasa Jepang langsung, Wak. Oh, yang masak bergedel. Panas. Oh, das.